Оьрсийчоьнан Ӏедалан финансийн университето бинчу талламо къастийна 250 эзар сов адам дехачу гӀаланашкара дахаран хьелаш. Къилбаседа Кавказан федералан урхаллехь йолчу гӀаланашкахь тоьлла лору рейтинго Соьлжа-ГӀала а, Сочи а, БуьритӀе а. Соьлжа-ГӀала ю кхоалгӀачу меттехь. Цул хьалха яц Москва, Петербург бен, яздо «Московский комсомолец» газето. Талламе диллина хилла гӀалин бахархошна хетарг, экспертийн зераш, могушалла Ӏалашъяр, дешар, социалан хьелаш, бизнес-аьттонаш. Тидаме ца эцна талламчаш, муьлхачу хьолехь ю мехкашкахь адамийн паргӀато, дешбакъо, дахаран кхерамзалла. Дов иккхина Дагестанерчу Таркийн юьртан гуламехь, цкъачунна болчу хаамца вийна ши стаг. Селхана кхаарин дийнахь, дечкен-беттан 6-чохь, шайн юьртара наркотикашна дуьхьало ечу боламан жигархо Абдурагимов Вали верца доьзна гуламе хӀиттина хилла бахархой. ДӀадаханчу кӀирнах вийна иза. Уьрш а детташ, вовшахлетта гуламехь кегийрхой, шинна еза чевнаш а еш. И шиъ ву велларг: Хайруллаев Керим а, Амиров Рамазан а. Шиъ а хилла дийцарехь, спортехь охьатохарх латархой. Лалахаева Мадина тоьлла кхелехь. ГӀалгӀайчохь марсхьокху баттахь ницкъахоша леринчу операцехь вийначу цуьнан майрачун дакъа цуьнга дӀадоллийта магийна кхело. Амма иза цуьнга дойтуш дац, яздо Фортанга сайто. Къепе латторхойн урхаллехь аьлла, Лалахаевага шайн карахь дац дакъа дӀадалар. Зудчунна хетарехь, прокуратура кхелам-таллам бах а беш, галбаккха гӀерта. Саралиев Мухьаммад, Гадаборшев Аслангирий, Лалахоев ИбрахӀим вийра леррина операци дӀахьош Обарги-Юьртахь, Троицкая. Байинарш экстремистийн ДАИШ тобанера тӀемалой бара, элира хӀетахь антитеррор комитето. Бутт гергга хьалха Соьлжа кӀоштан кхело талламчаш декхаре бира Гадаборшев Аслангирин дакъа гергарчаьрга дӀадала. Лалахоева Мадинин майра вара иза. Еха хьийза зуда, сацам Ӏедало кхочуш ца беш.